Tallinna näeb linna eelarvest eestikeelsele õppele üleminekuks ette üle 8,8 miljoni euro. Selle sees on nii õpetajate õpetamine, uute õpetajate värbamine kui ka toetuse ja motivatsioonitegevused. Järk-järgult jõuavad lõpule teetööd Tallinnas südalinnas. Taastumas on ka piirkonda jäävate äride tegevus. Ja tunnustan, et naša работa будет по большей части как раньше. А может быть даже ещё лучше, потому что хочется верить, что город станет симпатичнее от этого ремонта и что люди будут больше гулять. Tere õhtust! Käes on teisipäev, 21. november. Vaatate Tallinna uudiseid. Tallinnal on kavas järgmise aasta eelarvest eraldada 8,8 miljonit eurot, et viia ellu riigi plaan minna vene õppekeelega haridusasutustes üle eestikeelse lõppele. Linn on küll nördinud, et riik rahaliselt üleminekut ei toeta, ent linnapea sõnul pole enam aega vaielda. Tallinna linna peamiseks eesmärgiks seoses eestikeelsele õppele üleminekuga tuleval sügisel on pakkuda munitsipaallasteaedades ja üldhariduskoolides õppivatele lastele, olenemata nende emakeelest, võimalust omandada kvaliteetne eestikeelne haridus. Riikliku kava elluviimiseks on linnal valminud tegevuskava, milleks on tuleva aasta linna eelarvest plaan eraldada 8,8 miljonit eurot. Tegevused on suunatud nii lastele kui ka õpetajatele. Õpetaja abidest me rääkisime juba kaua, selleks, et õpet differentseerida, selleks, et üldtoe raames toetada õpilasi. Nüüd see võimalus on koolidel olemas. Eesti keelsele õppele üleminevates koolides kogupäeva kooli kontseptsioon neljandatele klassidele, et seal ma näen väga suurt sellist toetamise potentsiaali. Ja mul on väga hea meel, et me suudame järgmisel aastal pakkuda õpetajatele keelerännet. See tähendab, et vene emakeelega õpetaja läheb mingiks perioodiks Eesti õppeasutusse abiõpetajaks. Taoline meetod on kallis, ent väga tõhus, kinnitab ka pilootprojektis osalenud Kihnu lasteaia direktor. Lapsega suheldes ollakse julgemad ja ilmselt see keel siis ka omandub paremini, kui inimese meeled on avatud ja ta ise on julgem. See tähendab, nad on veendunud, et nad suudavad C1-taseme keeleeksami ära sooritada pärast seda keelerände projektis osalemist. Linn on olnud küll ülemineku protsessi ettevalmistamisel riigiga dialoogis, ent paraku ei ole jõutud pooli rahuldava tulemini, sealhulgas eelarvet puudutava osas. Ideaalmaailmas meie programm peaks olema kaetud riigiresurssiga. Kui vastava signaali ei ole tänase päevani tulnud, siis seda tõenäoliselt ei tule, seega me teeme ise. Andrei Kante loodab siiski, et riik tuleb appi õpetajate täiendkoolitamisega, kuna sügiseks nõutud keeleoskuse tasemele ei vasta täna Tallinna haridusasutustes 450 õpetajat. Teatavasti riik saab ülikoolidelt tellida nii mikrokraadide programme kui ka koolitustellimust suurendada või vähendada. Nii et me ootame riigilt enne kõike tuge just nimelt õpetajate koolitamisel. Viimase aasta jooksul pole Tallinna kohvikute ja kaupluste jaoks olnud ühtegi keerulisemat tegutsemispiirkonda kui siinne südalinn. Mahukad ehitustööd tõid südalinna äridele järsu käibe languse. Tänaseks aga on raskem aeg üle elatud. Tallinna kesklinn on ehitustööde tõttu kujunenud selle aastal piirkonnaks, kuhu niisama lihtsalt enam ei kiputa. Poed, kohvikud ja teised ärid on aga suutnud seal hinge sees hoida suuresti tänu välja kujunenud püsiklientuurile. Söögikohad on saanud uusi kliente meelitada ka toidukullerite abil. Nii ongi suurem enamus ettevõtetest selle aja üle elanud ja pole ka tekkinud märgatavat äritegevuse mujale kolimist. В принципе, здесь мы достаточно хорошо находимся в центре города. Эта улица нам очень нравится. Здесь Николай уже, в принципе, открыт 10 лет точно, может быть, даже 11. И место потрясающее. Единственное, что это уже второй ремонт дороги за последние 5 лет на этой улице. Конечно, это нам немножечко портит нашу работу. Nüüd, mil suur osa ehitustöödest on seljad, aga käivitab Tallinn järgmisest nädalast 2 kuud kestva turunduskampaania Linna süda nüüd avatud, et kutsuda inimesi tagasi Tallinna uuenevat kesklinna vastama. Need ettevõtted, kelle tegevustaga ehitustööd jätkuvalt segavad, saavad võimalused tasuta enda tegevust laiendada linnale kuuluval maal. Kui näiteks? Ettevõtte ei saa oma tavapärases asukohas kohviku teenust osutada, siis on tal võimalik teha tänavale mõnda teise kohta, näiteks välikohvik või
panna püsti kohvikäru, siis edaspidi selle linna rajakise või maa, mis siis ka tänava või tee rentimise eest tasu ei võeta. Я думаю, что наша работа будет по большей части как раньше. А может быть даже еще лучше, потому что хочется верить, что город станет симпатичнее от этого ремонта и что люди будут больше гулять. Kesklinna valitsus kutsub taas osalema vaateakende kujunduse konkurssil, et tuua kesklinna jõulumeeleolu. Teema, mille järgi tuleb vaateaken kujundada, on muinasjutulised jõulud. Jõulukujunduste konkurssile saavad registreerida ärid, koolid, lasteaiad ja MTÜd 3. Detsembrini. Fotod vaateakende jõulukujundustest lähevad üles Tallinna Kesklinna valitsuse Facebooki lehele, kus saab anda ka oma lemmikule hääle. Edasi läheme parkimise teemaga. Selleks, et lumekoristusmasinad saaksid paremini tööd teha, muudab linn alates detsembrikuust osadel kvartalisisestel teedel ja tänavatel järgjärgult parkimiskorraldust. Kui eelmisel aastal katsetati ajutist korraldust Kristiines Lilleasumis ja Haabersti Sõisme välisringil, siis sel aastal kehtib talvine parkimiskorraldus kõikides linnaosades tänavatel, kus lumekoristus on olnud varasemalt keeruline. Kui vaatame kesklinna kaarti, siis tähelepanelikud peaksid olema just Herne ja Magasini tänavaelanikud, samuti Tina, Kööleri ja Magdalena tänavaelanikud. Lasnamäel puudutab talvine parkimiskorraldus kõiki Liikuri ja Läänemere teelanike. Põhja-Tallinnas Kungla, Salme, Graniidi, Roo ja Saua tänavaelanike. Haaberstis on ka sel aastal osaline parkimiskeeld Õismäe väliringi sisemisel ja välimisel poolel. Kristiines aga Lilleasumis. Parkimine keelatakse teatud nädalapäevadel või kellaaegadel, seega palutakse autojuhtidel jälgida liiklusmärke. Täpsemat infot kõikide linnaosade kohta leiab Tallinna linna kodulehelt tallinn.ee/lumi. Siit aga läheme edasi korteriühistute teemaga. Korteriühistute liidu konverentsil kõneldi sellest, mida üks rohetark korteriühistu saaks oma elu parandamiseks ette võtta. Roheline pealinn Tallinn korraldas korteriühistute liidu liikmeile mitu õppust ning nüüd rohekonverentsi keskkonnatark korteriühistu. Käisime vaatamas siin samas botaanikaaias, milliseid liiki taime istutada oma maja ette õue kevadel, juunikuus vaatasime, millised liigid, mis on õitseb sügisel, mis on kevadel, kuidas teha maja ümbrust paremaks, kuidas lahendada majade vahelist ruumi. Käisime ka vaatasime ringmajanduse poole pealt Tallinna jäätmekeskuses. Korteriühistud on üha enam ka linnatoel hakanud hoovidele ja õuedele mõtlema. Õilme viis pälvis 2014. aastal Eesti kauni kodutiitli ja oma osa oli selles kahtlemata aial. Püüame teha need haljastustööd ja koristustööd ühiselt, kuna meil ei ole ei ühist majahoidjat, ega seda me oleme lihtsalt teinud graafikud, lumelükkamise kohta, muruniitmise kohta, see tekitab inimeses kodutunde ja ta on hoolivam ja arusaavam, kui ta ise olen kättpidi selle töö sees. Korteriühistuile on peavalu teinud prügimajandus. Inimestele pole väga lihtne selgeks teha prügisorteerimist. On väga eeskujulik korteriühistud, et ka meie selle programmi raames käisime vaatamas ühte Mustamäel olevat väga korras prügimaja, kus oli ka sellised suurjäätmed või ka sellised asjad, mida keegi teine võis võtta, kui ta tahtis. Konverentsil kõneldi nii õueala planeerimisest kui ringmajandusest. Kurbuudist tuli täna Tallinna loomaajast. Jääkaru Frida ilmale toodud 3 karupojast ei olnud kahjuks elujõuline ükski. 16-aastase Frida jaoks oli see ka viimane kord poegida. Karuema Frida hakkas poegima reede hilisõhtul. Laupäeva hommikuks oli sündinud 3 poega, kellest viimane sündis surnult. Esmaspäeva hommikuks oli paraku surnud ka esimesena sündinud karupojad. Loomaaia pealoomaarsti Aleksandr Semjonovi sõnul on oletus, et surnult sündinud kutsikas oli sünnitusteedes liiga kaua ja ei saanud piisavalt hapniku. Miks aga surid 2 esimest karupoega selgitab täpsemalt Lahang Eesti Maaülikoolis.
võib nagu üldiselt tähendada, et mingisugune probleem just söötmises oli, et kas piima kvaliteet või piima kogus või mingi muu kaasasündinud haigus, et nagu see on puhtalt tuletus. Me teame täpselt, et tema sünnitusteed on täitsa korras, et samal ajal nagu oli tehtud ka väga põhjalik tervisekontroll, mis näitas ka, et tema vanuse kohta ta on väga heas konditsioonis. Et nagu meil ei olnud põhjust arvata, et temas on mingisugune probleem. 16-aastase karuema Frida jaoks oli see vanust arvestades viimane kord poegida. Kusjuures ma pean tõesti rõhutama, et tema oli väga tubli. Kui me kaamerast jälgisime, et ta isegi selle surnud poja või poega nagu lakkus väga tükka aega. Aga kui viimane suri ära, siis läks ka pesakambrist välja. Kui hinnata, mis loomaid tegi selleks, et need karupojad sünniksid ja kõik oleks korras, on võrreldud. Edasi aga natuke lõbusamatel teemadel. Pirita Vabaaja keskuses on avatud üks müstiliselt ilus joonistusnäitus, mis viib meid avastama Võlumetsa saladusi. Ja kes veel ei teadnud, siis keskuses toimub hulk teisiga põnevaid sündmusi, millele tasub pilk peale heita. Võlumetsa saladused. Just sellist müstilist nime kannab kunstnik Kädi Risti näitus, mida saab imetleda Pirita Vabaaja keskuses. Kunstniku on inspireerinud Eestimaa loodus, loomad ja linnud. Ta ongi hästi vahvalt kokku pannud siis ühte pilti sellised kooslused, mida looduses võib-olla tavapäraselt ei kohta. Aga et siis kui unistada tahta, et siis võiks ju mõelda, et võib-olla karu poeg, hunt ja rebaase poeg, et kõik on koos sõbralikult või ka mõni kiskjaloom tahab kuulata linnulaulu. Kui on soov novembrikuu pimeduse eest pageda, siis just Võlumets on see koht, kuhu minna. Ekspositsioon on avatud kuni 10. detsembrini. Pirita Vabaaja keskuses toimuvad ka erinevad sündmused, õpitoad ja huviringid ning seda igas vanuses inimestele. Me oleme nagu läbi elukaare, et meie majas saavad olla nii 6-kuused kui 100-aastased ja kõik leiavad endale tegevust ja toimetamist. Meil on vaimule hästi palju ka huviringe, et me pakume väga palju erinevaid joogatunde, et isegi meestele, mis on nagu võib-olla natuke teistmoodi kui muidu. 22. novembril toimub Pirita Vabaaja keskuses jõulukingi töötuba ja loeng eeterlikest õlidest. 24. saab näha filmi Vigased pruudid. 25. toimub mäluturniir ja 26. novembril laste mängude pühapäev. Rohkem infot sündmuste kohta leiab Pirita Vabaaja keskuse koduleheküljelt. Ees ootavad heitlikud ilmaolud. Lubatakse lund, jäidet ja lörtsi. Kõigest lähemalt meie kolmepäevasest ilmaprognoosist. Ööl vastu kolmapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Külma on 7-9 kraadi. Homme enne lõunal on vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal pilvkate järkjärgult tiheneb, aga ilm püsib sajuta. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Neljapäeva öösel on pilvesilm, sajab lund ja tuiskab. Hommikupoole on ka jäiteoht. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraad. Päeval on pilvesilm, sajab lörtsi ja vihma ning püsib jäiteoht. Õhutemperatuur läheb pluspoolele kuni 2 kraadi. Reede öösel on ilm pilves, õhutemperatuur püsib 0 ümber. Päeval on pilves, üksikute selgimistega ilm, ajuti sajab lörtsi ja lund. Kraade on -2 kuni +1. Selleks korraks ongi kõik. Meie uudisload on üleval ka kodulehel pealinn.ee. Kohtume juba homme ikka kell 18.15. Ilusat õhtut!